bang. Comment College along Van Banki, Assistant Professor. Celebrating its foundation day here in Lokhiram Longphar village, Upper Daigrum, for motive so that we can make some development over here regarding the backward area. As we all know, Lokhiram Longphar village, Upper Daigrum is very backward area. We can see there is no road, very pathetic condition, and no bridge for transportation, as well as there is no way for communication. We have no network over here, so we would like to request our Karbi Anglong Autonomous Council, CM sir, to look into the matter as soon as possible, as they are suffering since many years. It may be a decades, might be. So, as he is a man of my word, as when he promises, so he will execute if he see the condition of this area. So today, as per information, our CM sir is visiting here for this place as a chief guest. So we'll submit a memorandum regarding all the matters related to here. That's all I wanted. Melo থেকে ইতুম আমুমার বিহে কার্টা তুমসি apor pepen lapson ahuni kit ko bagay nindu melo la sila puson mai ke bang jangan ni pupe de nangji Grassroots pe in develop nangji grassroots pe develop lo protong te itum lang sisi apran nangji si orang so hawarta isi atok producer tum director nal tum dak le lamaran salam ta hotro kala mardan ta juthu yan salamun busini lamang so cetai ben pacin tum all ni review ang tu mahintan all ni review tu man cacing hon la bangka cerap nang thek la menen tu isi tu man pacin glom la se Jambili Motorcycle Club Karbi Anglong alang tu man suri kadom pacin glom te bang hilang apol samelang tu man cerap long alang tu tum all ni review spend second birth anniversary mate hiniang deng mahang ke thek bang ke ni tum la dak Upper Daigrum Lokhiram Longphar dong si ni tum nang talon lo asini tum nang katalon pon mate ni adak bahria feel itu paklam edang na mipik pasti labang kini tu ubi kimi tum kacing rumang thek lu pasti labang so ang thek bang ke lalo ni tum labak development labang ni tum kinang so du sini tum labang dang bilu pasti so tak thek bang ni tum ki bang kilang setame kawe nai dim mate ki pa phinai nai dim mate development kawe nai dim sini tum bang bibon po pasti ni tum bang kacing sing bang ke lalo labang kadok kowe ubi kimi tum kacetong dan ni tum kacing rum ben ang tum kadok kowe Karbi Anglong warat mate nili warat tame na kadok kowe sami bidi sore sami tum han bon bom no hirjumi tame tum han pon bom no lan se ubi kimi tum ki charlie hin bendang lok ason tin tame ki program mo thek han na tum hirjumi na pidi thap sini ni badak nang han actually sonalam nang le khana ko karju thu alam thela hanno an par ke ladak jitu ladak ke bang tum an labang so Upper Daigrum ha warlong bang ke develop ka we bang ke kadu beta theklong hulo laso put hak pen nang tum only review tum pen labang so towar pen sekiti lang hem pen chenglok nang tum kachirap pon jiban pena pen ba pini pena tum pachisik pon dulu masar pena da ko pena state ta ve jatta ve hai ka sikon dum nili tum pini labang so mailong no nang tum nang karju pon teng si open sis pendang lok tuwar pendang lok melang pendang lok ason tin tame nili tum penangan son kon no son crane arket deh nili tum la dak pini memorandum nili tum sik pon do bang sini nili tum pini labang so a memorandum jong sini tum Karbi Anglong Autonomous Council pen jong sila dak nang chetong dun polo tang nili tum labang so memorandum paju ruji tu sini tum sik lo la pen la dak nili tum memorandum long sitame la dak field development pendang lo open space pendang lo tuwar pendang lo network problem pendang lo la pendak dulong pendang lo itu pendang nang kasik sak do la sini tum bangke news pen le ni tum kacu ni kang tum bang kali si pini labang so amai long same arleng thi tum pantame chu hang lo nili tum ning ke thedam mate ni tum ning kacarong dam bang kelalo alang le tum dak wang pen alang le tum mek hini pen la dak arat tum ko son si dak kisung ma labang so tuwar pen jok ko son si dak arat tum kitam ki wang lang tum ki face maning wang ko son si lang tum alang tum han Karbi Anglong Autonomous Council tum chini po amek hini ben thelong po busini ko hang po no pini bons tame ko pai kelang no pen jok lang tum si tong tum ketel lo la pen ni tum sining du ko bang kelalo
labang so lama putak same local emisi pubitro dong pis same jelang bek nangji rang lipan ingkan ho pahai elo powoi fit opinion ni same labang so aha wara pan development pan thangnat ki paptang mam tawilang la pen PWD yem pan same ni tung chuniri ing tung lo labang so atuar mission tinili pen thangchuro pan atuar la keninkan si hini susilo labang so tuar ke pabunai pinier ni anta alang li bil tu pithek the la so join